Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Di video kali ini, saya akan mengajak semeton dewata semua, khususnya penggemar wayang kulit inovatif Céng Blong Blayu Tabanan, untuk menyimak dan juga mendengar review seri Céng Blong yang berjudul Gatotkaca Duta. Di review kali ini, saya akan kembali mereview obrolan Nang Kelenceng dan juga Nang Eblong yang merupakan tokoh ikonik dari wayang Céng Blong itu sendiri. Kali ini mereka akan membahas mengenai yadnya. Mereka ataupun Nang Kelenceng mengatakan bahwa yadnya yang paling utama adalah yadnya dengan bertaruh nyawa atau yang disebut dengan jiwa dana. To sang Gatotkaca to nak Ida mayadnya. Yadnya apa? Jiwa dana, berani berkorban jiwa dan raga untuk kebaikan dunia dan akhirat. Begitu? Gitu. Makanya yadnya yang paling utama adalah yadnya yang berani mengorbankan jiwa raga. Begitu? Gitu. Makanya para pejuang-pejuang ragané malu to. Jiwa dana angké nangun tetap bakti kén gumi, kén Ibu Pertiwi, mengusir penjajah untuk merebut kemerdekaan pang warisang kén cucun jani. Kayang jani dihargai jasa-jasa leluhur itu. Oh, gitu. Itu. Hanya generasi muda yang laknat dan yang pengecut, yang tidak egois, yang tak tahu dirilah yang tidak menghargai jasa-jasa leluhur. Oh, gitu. Gitu. Makanya yadnya. Yadnya tuh? Yadnya tuh ya janya. Ya. Ya mayadnya, nya mayadnya. Nya tuh? Kita. Ya tuh? Binatang dan tumbuh-tumbuhan. Ya mayadnya tuh. Angké nangun yadnya, kudang céléng mati, kudang siap mati. Nyuh, ron, busung, apa ci luih tuh, nya mayadnya tuh. Ya angké nangun mayadnya tuh. Yén manusa? Ngayab-ngayaban kan. Aji kena. Makanya maan tirta di pura to né makedis tirta si malu nyén. Nyén. Banten makedis. Nah iya, mayadnya ngon angké kan raga ngon kena kan. Sisan banten, ora raga ngedis awak di awak tuh. Sisan-sisan maan raga é. Oh, gitu. Gitu. Makanya ci bener ngon caru ci. Sang wangun ci caru. Pang maan ci berkah si malu, ci dadi caru ngandang itu dia caru ci be maan kedis tirta si malu. Oh, gitu. Aduh. Ngangon, ngangon caru. Ngangon caru penyu. Caru penyu. Penyu. Tepung ci caru buaya. Kan sing ada nama caru buaya. Ruwet-ruwet, wah, bang kita men. Oh, caru bang, ci pada bang. Kemudian, Nang Kelenceng juga bilang, yadnya tanpa huruf T tidak akan lengkap. Ngerti tuh. Udah dong, sang Gatotkaca nama yadnya tuh. Yang tawang mayadnya. Mebo saté ya. Mayad, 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 mayadnya tuh masih ngai saté, saté, saté. Zat, wah. Kak cileman sentul di pipin wablok. Sare to inti, T ketua, iraga mayadnya pang namanya tua. T itu meragan gaya, sono T sing pragat gaya. T. Tiuk. Alu-alu, tiuk. Tiuk, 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 barang. Mau diputus lagi, neng, dasong lah penyu, masalah tiuk, gor, gor, penyu, penyu, matiang. Pohon gigi, kan, matiang. T. Dalanan. T. Tempe. T. Tika. No, T. Oh, no, T. Puji nang T, T. Tiing. Nang ujang tiing. Hangai T. Apa? Tali. Nang ujang tali. Hangai T. Apa? Tarim tarum. Ujan-ujan pang, pang belut, nang, nang, pang bang. Di kotak-kotak, doang lagi yang T sewa. Apa? Tenda. Sing lapis angon nyewa tenda, T angon. Apa? Terpal. Ah. Mana sih ulang-ulang, no? Mana jadi itu? Itulah review yang saya buat. Jangan lupa like jika semeton suka dengan channel ini ataupun video ini. Jangan lupa subscribe jika Anda ingin mengikuti channel ini. Dan jangan lupa tuliskan saran dan masukan semeton semua di kolom komentar untuk membuat channel ini lebih berkembang. Saya Krisna Windu Dharma. Om Santi, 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 Om.